Lo posible, todo lo imposible converteuse en todo o posible no momento que nos conocemos. Desde ese día movín montes e moreas por crear algo moi especial entre nós os dous, algo que nos unira tan fuerte que nos volvéramos inseparables, como os agapornis. Agradezoche o ben que te portas comigo, o excelente persoa que eres. Sempre me dedicas unhas bonitas palabras ou un dulce abrazo con tanta ternura. É unha emoción moi grande que compartamos este día tan especial que con tantas ganas que tiñamos os dous de boda. Nosa boda, de disfrutala xuntos ao máximo e ser felices e seguir amándonos hasta que seamos velliños, e eu con pelo blanco como a lana, como un científico. Con moito amor, espérote puntual na iglesia para alucinar e dicir si quero, sin nervios, quérote. La historia empieza con dos personas que ni soñaban con conocerse, terminan encontrándose, en el instante menos pensado, pero en el momento indicado. Y fue en ese momento que te conocí, cuando supe que quería recorrer mi camino a tu lado. Y hoy estamos aquí, a punto de empezar la aventura de nuestra vida juntos. Aunque esta aventura ya empezó cuando decidimos irnos a vivir juntos y descubrí a la persona más maravillosa que pudiera imaginar. Sé que habrá altos y bajos en el camino, pero también sé que si es junto a ti, valdrá la pena. Y lo sé por cómo me abrazas cuando estoy triste, por cómo te ríes cuando estamos de broma, por cómo te preocupas para que esté bien y por cómo me demuestras cada día lo bueno que eres. Nunca pensé que fuera a conocer a nadie como tú, y cuando pienso en el futuro, pienso en nosotros dos siendo vejecitos, yo con algunas arrugas, aunque pocas, y tú con el pelo blanco como la lana, como un científico. Y también pienso que no nos tenemos que preocupar porque las cosas a veces no salgan como pensamos, ya que pueden salir incluso mejor. Por eso hoy, después de tantos nervios y preparativos, nos toca disfrutar y pasarlo muy bien. Así que solo me queda decirte una cosa: te quiero. Ah, y que no se te olviden los gemelos. Nos vemos en el altar.